Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua i gen ding pen World Cup kisui sung ma club te i transfer thu pan Tottenham Hotspur tua tia gen ni maw, hi na, amau pen nungkum pen tansen dektak hi cianga nipia thakpa tawh a tu kuma deih phataka kiging uh hi na, paisin ten zong sum tampi bei a mi tampi leisak, tua leisak khit uh a Brighton pan Van Hecke tu laitak Netherlands ah thisuan a piah, Netherlands pui a zong goal khong a khum, Van Hecke hoih mahmah maw. In Sapa ta ding lungdam hoih mahmah. Tua khit ciangin a Liverpool te veilam ah Andy Robertson, tua khit ciang centre back mah hi Bournemouth te Argentina naukhan lo Marcos Senesi, tua pa zong sum piak kul lo, free tawh ci dan. Tua dan a mi a lei khin uh hi na. Tua kawmkal ah a beisa i gen ahi Sandro Tonali zong personal agreement ngah khin ci khawng hi na, Newcastle tawh a piang sih bangzah, sum bangzah ci tua bek kingih lai. Tua khit ciang tua West Ham te i Mateus Fernandes, tua zong Manchester United ahi zong, Real Madrid ahi zong ci dan a amau a kituhtuh laitak un Sapa in a Mateus Fernandes zong personal agreement ngah khin ci za kiza maw. Tua khit ciangin a amau le West Ham te bangzah tawh kilei ding ci tua bek a kikum lai ci khawng hi na. A sini hoih mahmah maw, hi na, Sapa te a ding. Tua kawmkal sung panin a tun a kungpang ding uh maw, hi na, a zian a kungpang ding, a kungpang lai ding. Tua pa pen Dubravka ci pa, tua pa zong sam a lut ngah khin ta, hi na, tua pa pen Dubravka pen Burnley maw, khat hi ngiat in cin tua pan a sam khin ahih ciang a tun amau kungpang zong ngah khat ngah khin, khansit mu, centre back zong nih ngah khin, veilam back zong khat ngah khin. Hi na, kuin le ah Tonali tawh, Sandro Tonali tawh Mateus Fernandes tawh hi lai. Hi le Sapa pen mai kum ah hong hoih mahmah thei maw, a mi lei teng hi na, ci son hong pia zaw a le Sapa pen hong hoih mahmah ding. Hi na, mai kum ah Premier League pen muh nop mahmah ding. Arsenal la hoih khin, Man City zong la hoih khin, Man U zong mi lei lai le bangzah ciang a hoih ding. Tua khit ciang Chelsea zong nipia thak tawh, kasa tama thak pawlkhat tawh bangzah ciang a hong hoih ding. Tua khit ciang Liverpool zong a hoih khinsa, mi hong behlap le hoih tektek le tun Sapa zong hi lai ciang a mai kum ah Champion League lut nading pen club tua i gengen te hong kituh ziahziah ding a hong muh nop mahmah ding hi ci. Tua Sapa te transfer kungpang thak a ngah uh Dubravka, tua thu a gen hi nei, lungdam ei le.